Esing imungi jaga kitang handakhibagi imungi phibamni lairibasi mungpak soma tauthagre kamung mathakta cheng phori imungi phibamje sini hujik lairisi fen jengang tauthorure khullaga amuk se amuk thammine imungi phibamje yam phajare wanda suluare upu juloi uppa ga lairabani khatle sini ire ture kaibagi price hujik lore hujikse handarene akhoi khwang yauri kina dari da injolini chanupana handabana yam handababudi natte lore firon so amta laitre lo yawgre adagidi mopaksu ani tauthagre phanek phirol loinama Fidek si ngarang khulaurini si mayeng taraini namong pam laire sida ma taure Dara Lore sakum amuk di phibam da lairiba sakumgi phibam amuk yengage sakumgi phibam ni si phibam yam soe Sina tautharubadagi aina khulaini mathakta thangatpa poni tautha green